Анлӑ Атӑл хӗрринче ҫакӑн пек ятпа трактор тӑвакансен культура керменӗнче юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсен фестивалӗ иртрӗ. Ӑна республикӑри халӑх пултарулӑх центрӗ 80 ҫул тултарнине халалларӗҫ. Фестивале ташӑ, хор тата вокал ушкӑнӗсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Шупашкар, Шӑмӑршӑ, Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай, Комсомольски тата ытти район ушкӑнӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма килсе ҫитнӗ. Чӑнах та, кашни районтах тӗрлӗрен коллективсем пур. Вӗсем тӗрлӗ сасӑсемпе юрлама юратаҫҫӗ, тӗрлӗ репертуар хатӗрлеҫҫӗ. Чӑнах та, хӑйсен искусствине питӗ пултаруллӑ кӑтартрӗҫ. Шупашкарта та, Ҫӗн Шупашкарта та, ытти районсенче те питӗ ӑста пултаруллӑ коллективсем пур. Жюри пайташӗсене тӗлӗнтерме йывӑр пулчӗ тесе пӗлтереҫҫӗ конкурса хутшӑнакансем. Ҫапах та ҫепӗҫ те илемлӗ юрӑран кирек камӑн та чӗри ҫемҫелӗ. Тата та тӑрӑшса юрласа хӑйсен шайне, юрӑ шайне, юрлас шайне ӳстерессе ӳстерме пулӑшать, паллах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа эпир кашни ҫулах ҫав пек конкурссем, фестивальсем ирттерме тӑрӑшатпӑр хорсем хушшинче, мӗншӗн тесен кунта чӑнах та хорпа юрласси вӑл ҫӳлти шайра. Жюрипе пӑхма килекенсем ансамбльсен ӑсталӑхӗ пысӑк шайра пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Владимир Корсаков.